khubai lamsogo. BJP bai IPFT yakarwi Bubagrani thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra! Bubagra! Tipra Motha! Bubagra! Kubun party yakarwi Bubagrani thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Kubun party yakarwi phainai rokno khabai, Bubagrani thansani mari phainai yak tisanai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Tipra Motha ke! Tiprasa ke! Bubagra ke! Belai hambai chini media rokno. Tini chini Lampra hatio chwng kaisa chikonsa kaisa chini gathering. Tai oro chwng tini common party, specially BJP, IPFT, CPM yakarwi chini o party o tini chini Bubagrani je ideology o Tipra Motha o phai tini bana rom phaikha prai 20 family moto. Chini voter wngkha 85 voter. Already tini bo chwng bwsa bana rom phaikha. Chwng bono khabai khubai chwng bono yachak sao. Taibo bwskango chini aro list tongo. Borok BJP ni borok rok chini Motha o phainani bagwi borok chwng bai communicate khai tongo. Khumulwng phasingo taibo chini kwbangma joining tongo. Chwng bwskango tai koyek din ni bisingo no chwng o chini Takarjala Bidhan Sabha kendro o tai wngya hwnphano prai chini 100 family rok chini joining wngwi tongo, kumun party rokni phai tongo. Chwng borokno bo haino daki daki nahornai. Taibo tong chini thani jara tabuk bo kisa bwkha udrung mudrung wngwi tongnai rok bai communicate choli tongo. Borok bo already no chwngno consent rohorjak, borok they will come soon. Hambai. BJP ni khorok bwswk phaikha nini logi? 20 poribar. 20 poribar. Nwng tamno uansugwi Tipra Motha phaikha? Ang borokno chajakya wngwi phaikha aro. Nwng bisi bwswk rok phaikha BJP o? Phaimani je ang bo je sokphaimani se khaimani. Mungsa dabi daba rok manya wngwi ang phaikha ta, hamjakya wngwi. Oro ta Motha o. Motha o le dabi daba ma mano hwnwi uansuk? Asa khai ma mano, chini raja tongma ba. Bo kamini phaikha nwng? Chwng khe Twijlwi Bidi Bazar gana. Nini mung khe? Ananto Sari. Sanai. Dara, nwng tini tamni bagwi Tipra Motha o joining rwna nangkha? O, ang Tipra Motha o joining ma rwkha ni hwnkhe Tiprasani, thansani mari o ang hamjagwi chajagwi Bubagrano hamjagwi oro joining ma rwkha. Nwng first o BJP khlai tongmani, tamo khe Bubagrano nahawi lama kaham o joining ma khlai chini Tiprasani. Bisi bwswk rok phaikha nwng BJP o? 2017-18 ni simi. Sir, ang bono nahawi joining khlaiwi ang party. Ang Tipra Motha o joining ma rwmani karon khe ang BJP o tongwi kunu manthai sokthai rok kaham khe manya, subida khe manya. Mondol president hwnwi ang borok bo adai khlai tei phaibo, rang bo 2 lakh adai khlai tei phaikha. Tobo bono mondol president no rwkha, tobo se ano kaham khe samung khlaiya, samung no rwya, je ani Nwng khe BJP party o tam tongmani, pod kunda tong? Ang BJP party o mondol president bo tongkha, president bo ma tongkha. Pura no pod dui tinta hwnwi hai pod ma tongkha. Tobo ang ani Tipra Motha no hamjagwi naharwi ang khaikha. MLA no pura chini Jampuijala o mondol, tondol bo hai rok je kunu phano borok samung tangma si basa ucharon mileya, sarigama sara abo hai o ang tong sukya ani pura lama kaham naitugwi Bubagrano naharwi Tipra Motha o ang joining ma khlai. Bwswk bisi romwi nwng samung khaikha ah jaga o? Ani 17-18 ni simi. 18 ni simi joining khlaiwi ang. Sir ang kotorno ani nokla o ni abo naharwi ang joining khlaikha ta BJP. Ekdom chasukliya BJP party hwnwi phaisukuna le? BJP party hwnkhe pura chasukliya. Borokni ekdom chasukliya. Borokni tongo ekdom tamo BJP o khwnamkha ang pura ni uansukha mul montro kho, o montro jadu sai tongo abo. Borokni ta mul montro kho jadu. Hwnkhe membership abo hai rok bo borok khlai tongo, abo hai rok no chwng kisa kotor kwbangma nangnai. Tabuk chwng Tipra Motha o ang to tai tongwi nangkha ba abo ang kok sakha. je ang uansugwi joto kisu chini Tiprasa je tongnai rokno Tipra Motha o phaibai sidi, lama kaham naituk phaibai sidi, chwng 70, 75 bosor mani chwng thwngjak kha. Kaisani lama chini tak Tipra Motha kaisani lama, bubagrano ang age nukha news rogo, mobile rogo, buini National Party o tongo, hana khina khlaijakma nukha Congress, Congress o bo president twi sano daga choparok. Abo hai khlaijakma rok nukha khe ang belai no dukha bising wngwi ni bubagrano nukwi ni. Thik, thik. Nini mung khe? Ani bumung khe Biswa Kumar Jamatia. Bo kamini phaikha? Bo kamini. Nini logi tini bwswk, khorok bwswk joining rwkha? Ani logi joining rwkhaima to 15 poribar hai. Oh. Tai nini logi kwbangma no borok de tongkha nini? Phainai de tongkho. Phainai de tongkho. Oh, ang nogo tongtwtwi phone bai ang jogajog khlai tongo, ang direct direct field khlai tongo. Para para o hawi. Agi phano ang BJP tong phuru phano ang pura para thuk thuk ani bike tei kire yakung bam ni borok para rok sa direct field khlai tei. Emni nini sati sati oi tai phainai tongkho ta na logi o? Ani sati sati o ang borok sinai tongo ang. Kok nai ang oklik 13 tarik o kok roi kha Agartala o. Bwskangni joining rogo taisa tubuphinai na? Do, hambai. Ke! Tiprasa ke!